Bonjour et merci d'être avec nous encore cette semaine dans l'émission Plaisir Créole ou Not Kiltir, kom zot i vé, parske lé dé zémision lé égzaktoman parèy. Zordi, nou sa fé kékshoz ke zot i koné, puiske zordi nou sava fé la pat koshon. É ansuit avèk osi in gato, in paté kréol, oui, in paté kréol. I di pa sa in gato, i di sa in paté kréol, in. Pi nou nora osi de la griyad osi, griyad de poulé, griyad de por, in ti pé tousa, parske nou na dé jan ki vien du sud de La Réunion. Apré, nou na osi le group de Silvio Maï ki vien fé donk le roti koshon, roti pat koshon avèk le paté kréol. Aparaman, banna la fine arivé, sé moin ki lé an rotar zordi, mé bon, ant lé kours é tousa, donk, mi lé in ti pé an rotar, omoin 30 minit de rotar, moin, mé la, in. Mé sa va tout de suit, épi apré, mi rotrouv azot dan in ti instan otour de la tab, otour de, bin, du studio Bassin Labou pou in bèl émision de kuizine. Nou nora Krishna, nou nora Ndila Devi, nou nora Toto, nou nora pa mal de jan. Julie ki va rozoinn anou osi dan in instan. É pou pas in bon moman, kom dabitid, ansanm. Alé, a tout de suit. Oh, Silvio Maï, koman sa va ? Ouais, sa va bien, Jean-Claude. Ah, ou fé la kuizine zordi ? Bin, sé moin ki fé la kuizine. San antèr devien kuizinié. Ah bon, bin, lé dé konpatib, non ? Ah bin oui, lé dé konpatib, ah oui. La, nou antann koup in pé, ash in pé la pat koshon. Bin, la pat jaré an mèm tan, in ? Bin, jaré, bin. In, dakor, alor. Oblizé avoir in pé jaré an mèm tan. Ah, ou lé plis koté pat oubien koté jaré, ou ? Ah, moin ? Koté jaré. Koté jaré, koté jaré, in. Mé la, moun i èm la pat, in ? Ah oui, la, moun, ah oui, moun i èm la pat, le koté in pé zélatine dedan, dan la pat, la, konmsa, la, in ? Ah oui, bin, moun i èm sa bien, ah, bin ouais, ou lé pa tousèl, pa tousèl, parske, mé dalon osi, dalon mizisien, in ? Oui. Lé bon, OK, alor, ah, sé koman ? Ah, moin, sé Nelson. Nelson, in, dé koi ariv Nelson, nou lé a lay ? Ah oui, amoin lay. Bin, lé bon, OK, alor, in. É ou mizisien, Silvio Maï, dopi lontan ? Oui, mé Silvio, sé mon bof. Ah, gingn in ti kou d'min. An plis, an plis. Gingn in ti kou d'min. In ? Bin, voilà, alor, voilà, lé bon. OK, bin, apré, nou na boutèy anisèt osi, té la. Koman sa va ? Bonjour. Ou lé bien ? Oui, ça va très bien, merci. In, alor, konmsa, ou sa fé paté kréol. In paté kréol. In paté kréol. In. Ah bon, in. É nou na dé zèf, nou na de la farine, nou na de l'anisèt. Sé tout sa. L'anisèt sirtou. Épi apré, nou na du bèr osi, la. Alor, kèl kalité de bèr, sa ? Sa, bèr demi-sèl. Bèr demi-sèl. Nou pran demi-sèl. Konmsa, mi rajout pa le sèl a koté. Ah, dakor, dakor, dakor. É dan le paté, na in ti pé de viann, na... Non, mi fé natir. Natir, alor. Natir, konmsa, i tri pa, néna in pé i èm sikré, néna in pé i èm salé. Donk, moin, mi préfèr natir. Dakor. É out paté, li lé plito sèk ou plito moelleux ? Plito moelleux. Plito moelleux. Ah, mé i trann pa, in ? Voilà, parske sinon, i fo sa rod in ti... In ti zafèr pou boir avèk. Pa dési, in, bin, lé pa bon, in. Ouais, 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 ouais. Lé bon, alor, mé mi lès sa, mi rovien in instan, la, lé bon ? OK. É la, donk, dan in gran bol, ou mèt de la farine. Voilà, mi mèt 1 kilo de farine, mi mèt tout sak lé poudré. Oui, dakor. Tout sak lé poudré, donk sa, la farine, le safran, le safran, parèy. Curcuma, ouais. Voilà, mé pa bonpé. Pa bonpé, parske sinon, sa sra tro zone. É sa, sé mon sik. De sik, in. Voilà. Parske sé in paté kréol sikré. Sikré. In ? Parske ou pé fé osi salé. Oui, sé vré. Mé moin, mi fé sikré, moin. Dakor. Voilà. La, ou lé a pé pré konbien ? 100 gram ? Alor, atann, non, mé sa mèt 100, 150 a 200 gram a pé pré. Dakor. Donk sa pou 1 kilo de farine. La patisri, an zénéral, sé kékshoz de trè prési, sa. Ah oui. In, sé konm du papié a mizik, sa, in. Justement, il faut vraiment respecter le dosage. Voilà, parske si ou fé le pif, na dé jan ki fé o pif, in. Non, mé moin, justement, mi évit justement de fèr o pif konmsa. Lé bien. Dakor. Voilà, donk la, farine, safran, sik pou linstan, in ? Voilà, avèk la levure osi. Avèk la levure osi, voilà, ou mèt in ti pé de levure, in. In sashé de levure, donk voilà, konmsa, voilà. Dakor. Donk, in foi ke sa lé fé, mi sa rod mon tin. Ou sa rod le tin. Néna le tin laba, in. Voilà. Ah, avans, avans, avans. Kouto i koup bien, Jean-Claude, in ? Kouto i koup bien ? Ah, kouto i koup bien. Ah, pou in foi. Ah oui, pou in foi, lé rar, kouto i koup bien isi, in ? Ah, mi èm sa, moin, kan kouto i koup konmsa, Jean-Claude. Kan li ras bon viann konmsa la. Ah, lé bien, la. Lé bon, alor, OK. Mi kontinié ankor isi avèk du tin égrené. A l'intérieur, oui, grène de tin. É ladan, hors de question de mèt le tin avèk le boi avèk, hein. Oui. Hein, sinon, la, i trang vréman apré, hein. La, i trang vréman, la. La, i trang vréman. Mé mèm an kuizine, moin osi, mi grène, moin, le tin, hein. Zénéralman, mi èm pa tro le boi. La bann gramoun lontan té i èm bien, hein. Ben, bon, moin, kan i fé son kuizine, la touzour in gro morso le tin dedan, i fo anlévé apré. Ah oui, non, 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 i may la boush, sa. Ben, ah oui, moin, mi préfèr grène, hein. Ah ouais, grène le tin, ouais. Ah oui, le vré, i may la boush, ah ouais, ouais, ouais. Les mœurs, ça a changé, comme là, hein. Ah oui. De plus en plus, nou grène le tin, hein. Ah oui. Ben, hein, voilà, hein. À ne pas confondre avec engraine. Ah oui. Hein. Égrener et engraine, lé pa parèy, hein. Oui. Hein, engraine, ou mèt an tèr. Ah oui. Ou fé planté, hein. Oui, voilà. Planté. Exactement. Voilà. É le tin, é la ou doz pa, lé an fonksion, oui, mèt a pé pré sink, sèt bransh konmsa la, voilà, mé pa, d'accord, fo pa non pli, na ke le gou le tin non pli, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Mé sa va, le sikré avèk du tin, hein ? Oui, justement, si, lé bon, lé bon, i pas bien mèm sa. Ok, alor. Voilà. Le beurre, les œufs. Les œufs. Combien d'œufs ? Cinq. Cinq. Ouais. É mi gard in sizièm pou le, pour la déco. Ouais, pour la déco, le glaçage. Pou mèt desi, pou la dorure. Voilà, la dorure. Voilà, voilà. Moin té pou shèrsh le. Voilà. Jean-Claude. La, ou atak le jaré, ou la ? Atak le jaré, ouais. Hein ? Ah oui. Ouais. Ah, lé zoli, pa de kosé, zoli, hein. Ah ouais, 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 ouais. Hein ? Ah, sé in afèr mi èm sa. É la, koman sa i lé la, an roti ou an sivé. An sivé ? An sivé. Mi préfèr fé an sivé, moin. Apré, néna demoun i di, oh, i fé sivé, i mèt la bièr. Ouais, ouais. Mé la, moin, mi mèt o vin, la. Ah ouais, ouais. Mèt o vin. O vin, alor, hein. Donk, li va kui, li va pran son tan, li va kui. Voilà, pran son tan, kui. Ouais, ouais. Hein, la, konmsa, bèf i komann pa la kord, mé la pat koshon i komann pa mal de fé, ah oui, osi, hein. Ou koné alor ? Ah oui. Sirtou nou néna in fé la, hein. Ah. Kan i donn ali pou alé, i donn ali pou alé mèm, hein. Ah oui. Rajout lé zèf dedan. Ouais. Ah non, ou koné koi, mi sa shanj mon métod. Ah, sa mèt le bèr dabor. Mi sa préfèr, voilà, mi sa mèt plito le bèr dedan. É le bèr, la, in ti pé la, hein. Voilà. Prèsk in plakèt de bèr, voilà, hein. Sé in plakèt de bèr. Pou 1 kilo de farine toujour, hein, sa, hein. Voilà, exactement. Ouais, 150 à 200 grammes de sucre, voilà, un petit peu de levure à l'intérieur, voilà, un petit peu de safran, mais pas beaucoup, de curcuma, hein, parce que i dépan si ou vé jaune, très jaune, oui, orangé, voilà, hein. Exactement. C'est ça. É la ? É la, i fo pa avoir pèr d'alé avèk la min, hein. Avèk la min. Ouais, parske la poin mashine ankor, i fé osi myé ke sa, hein. Oui. Voilà. Exactement. É ou rajout apré lé zèf apré, hein. Ben, apré, se sera lé zèf. Va rès anou zis lé zèf avèk lanizèt. D'accord. Lanizèt, parèy, a pé pré 10 santilit de likèr, koi, an fin de kont, hein. Voilà, voilà, hein. De tout fason, ou na out, sa sé out, sé marsh ékout toultan, sa, out, ah oui, out vèr dozèr, hein. Ah oui, parske sinon, sa, mi konpran pa, moin, avèk lé zot mezirèr, la, mi konpran pa, moin, ditou, ditou, ditou. Ah bon ? Donk, mi préfèr marsh avèk mon afèr. Oui, oui, ouais, ouais, ouais. La, i fé bouyi le pat koshon. I fé bouyi ali, la. Ben, koup ali tout bien. Ben, i koup bien, mi fé bouyi ali. Konmsa, mi di, mé li lé bien nétoiyé. Lé bon. Parske la, la, pa rien dedan, la, pa de sèl, pa rien. Non, non, pa rien, non. Hein. La, mi fé bouyi pou nétoy ali in ti pé. Ah, pou nétoyé apré, hein ? Ben, parske néna in ti glu kan mèm dési. Ah ouais, ouais, ouais. Dakor, hein. Mé bon, alor. Hein, dakor. Ben la, ou la mèt ali a fé moyènman vif. Voilà. Omoin, konmsa, li bouy asé rapidman. Voilà. É pi, antretan, de lot koté, nou sa fabrik toujour nout gato, nout paté kréol. Paté kréol, voilà. Oui, sikré, oui. Sikré, ouais, sikré, ouais. Ok. Ben, lé bon, ben, mi lès aou. La, alor, hein. Nou lé bonèr, sa va, hein. Ah, sa va, alé, hein. Il est 11 heures, 11 h 10, la. Ah, donk, midi 30, normalman. Bah oui, avèk le fé ke nou néna la, Jean-Claude. 1 heure, 1 h 30 de cuisson, à peu près, hein. Ouais, parske la pat koshon lé dir kan mèm, hein. Ah oui, lé dir kan mèm, ouais. Lé bon, hein. Ok, mé Dieu fait son maître, hein. Ah, Dieu fait son maître. Donk, ou la fé bien mélanz ali, hein. Voilà. Le tin osi, lavé dedan talèr, ou la pa di, hein. Tout est dedans, ouais. Dakor. La, li komans pran form. Ouais. Déza, é É la, ou rajout lé sink zèf dedan, hein. Lé sink zèf. Le jaune, le blanc é tout, hein. Tout avèk. Tout avèk. É la, parèy, ou romélanz ali bien. Voilà. Pou ke li devienn pa omozèn. Voilà. É koman ou fé pou avoir le moelleux ou le sec ? Sé an fonksion de lo k'ou rajout dedan ? Mi rajout pa dolo ditou. Sé ke par rapor a la likèr ke mi sa mèt dedan. Ouais. Donk, an fin de kont, li va pran par, voilà. Par rapor a la likèr, hein. É la, lé zèf dedan, sa ramoli in ti pé, la, hein. Voilà. Ouais, déza, li devien in pé pli épé. Ouais. Dakor. Voilà. Donk, kan li komans a imprégné konmsa, la, donk, pti a pti, mi vid mon likèr. Le likèr. Konmsa, le likèr, le likèr, la, sé pa konbien de santilit, a pé pré ? A pé pré 10 santilit, 10 santilit, la, hein. Ouais, ouais. Ouais. Parske si ou rajout in pé tro, la, ouais, ouais, li donn in gou amèr. Ouais, ouais. Hein ? É apré, avèk lo sik é la lizèt ki lé konplètman sikré, fo ke nou soi dan nout alimantasion osi, hein. Justement. Tro de sik lé pa bon, tro de sèl lé pa bon, tro d'luil lé pa bon. É tro gra osi pa bon. Ah bon, i rès pi rien a manzé la. Ben non. Hein, ou la vi sa ? La pi rien. La pi rien de bon. Ah, si tout zafèr nou manz, i fo véyé. Ben oui, tout zafèr fo véyé, an fèt. Bon, ben, an tou ka, na rienk in shoz lé bon. Hein ? Kan i ariv a tab apré, hein ? Ouais. Voilà, kan i ariv a tab apré, hein ? Ouais. Bon, ben la ou sa va bien, kou zoignon la, hein ? Ben oui. Ben voilà, voilà, voilà. Dousman, dousman, sa va. Dousman, dousman, hein ? Oui. Mé voilà, la. La osi, sa va, hein ? Ah oui. Bien, bien. Fo avoir de la poign, hein. É lo paté kréol, zénéralman, sé in pla de fèt, sa, hein, pou lé fin d'ané, zénéralman. Fin d'ané. Hein, pou Noël, jour de l'an. Fin d'ané, normalman, ouais, voilà. Ouais. Mé anou, nou gard mèm pi tout sa la. Ou koné, mintnan, konm bonpé de shoz na pi de sézon, mang na pi de sézon, létshi na pi de sézon. Mé longani, ou la pa vi, longani la an flèr an mèm tan ke létshi la, sèt ané. Justement, donk, konm tout sa na pi de sézon, ben, voilà. É tout lé déréglé, an fèt. Donk, nou osi, nou manz nout paté. Ben, nou osi déréglé, nou manz kan nou la anvi. Voilà. Ben, anfin, é kan nou na lé moiyin. Ben oui. Parske lanvi i va avèk lé moiyin, hein, zénéralman, hein. Ben, sa, ouais, in ti kou, Silvio, ba, parske Silvio, ou néna in kamarad avèk ou la. Oui, ben, mon mizisien. Mizisien. É shantèr osi. Ah, ou sé koman ? Ah, moin sé Grégory. Grégory. Mégarus. Mégarus, ah ben oui. Ah, mèm i di viv san zèl, la. Viv san zèl ? Ben, mé avèk koi alor, si ou pran la zèl pou volé, koman i fé ? Ben, i kour, i kour. I kour. Dakor, ben, kisa i koné, pétèt talèr, ben, in ti morso konmsa. Nou va éséyé, nou va voir. Mé nout dalon aou laba ? Sa, in ti dalon, hein ? Atann, mé Wally, in kou, ou gard shoval, li la, hein ? Ou la ni mi a shoval, ou ? Atann, mi tourn par isi, parske la, la, in ti pé pli noir. Voilà, lé bon, hein ? Ben, ah, ou sé ki ? Ah, moin sé Yohann, in kamarad Grégory, le portèr de matérièl pou linstan. Portèr de matérièl pou linstan. Voilà, ben. Ah ouais, lé bon. Ah, nou tout té portèr matérièl in pé kan nou té jenn, hein. Bien sir, bien sir. Ben, nou la koni sa, nou. Ben, hein. De tout fason, ou komans par port matérièl pou gingn rant dan le sirkui. Voilà, konm ou di. Voilà, hein, exactement. Ben, bon, alor, OK, nou va retrouv talèr, alor. Mé pa de sousi. É bon. Oui, voilà, moin, mi lé mizisien osi, mé la, zordi, mi an tan ke pou louké, konm i di. Dakor, alé, bon, alor, OK, alé. Alé. Ah, la pat lé bon, hein ? Ouais, la pat lé ékselan. É i fo lès repozé in ti pé ? Oh non, pa la pèn. Pa la pèn, hein ? Non, voilà. Donk, mi mèt dan in moul beuré. Oui. Apré. Ouais. Toujour avèk du bèr salé ? Non, du bèr dou, la, la, sé du bèr dou. Du bèr dou. In ti bèr dou, in ti pé. Voilà. Voilà. É la, mi étal avèk la min. Dakor. Ou la mèt du bèr, mé ou noré pu mèt osi sur in papié. Sulfurisé, mé lé pa parèy, la kuison lé pa parèy. Ah ouais. Mé la, pou démoulé, na pa de problèm avèk le bèr, non ? Mé non, avèk le bèr, non, na poin de sousi. Ouais, ouais. Dakor. Au contraire. Voilà. Mi gard in ti bout la, apa. Ouais. Sa, sé pou fé la déko, sa. La ti déko desi. Hein ? Zénéralman, té fé dé ti flèr lontan, té fé dé ti fèy, hein. Voilà. Mi sa éséyé, parske moin, tu sais, la, i fé retourn aou dan tan ou té fé pat a modlé a lépok, kan ou té marmay, la. Ouais, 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 ouais. Mèm sa, pa di ou ékri Kanal Austral desi, lé tro lon. Tro lon. Eh, Silvio ? Ah oui, sa, té ékri Kanal Austral, la, tro lon pou li. Li gingn ékri sa, li ? Hein ? Li devré gingn ékri, non ? Li devré gingn ékri, non, la plas, non ? Oui. Oubien K avèk A, kisa i koné lé bon, non ? Mé moin, li mark pa kont moin. Hein ? Ah oui, atann, nou, Kanal Austral, la. Koman la ? É sé pa ou ki kuizine. Voilà. Ou pé sujéré, hein ? Ben oui, bien sûr. É bon, donk, i fo bien étalé, bien tasé osi, alor, hein ? Konmsa, voilà. Konmsa, na poin d'èr. É kèlkefoi, ou fé osi avèk de la viann a l'intérieur ? Non, mi évit, mé, ou koné, la mézon, i tri, donk i manz pa le viann, tout sa la, bon, donk, dakor. Ma di, bon, mintnan, fini. Ben, mi fé rienk avèk du sik, hein. Du sik, konmsa. Voilà. Inpékab. É bon. Toto, koman sa va ? Oui, bonjour Jean-Claude. Ou la ni pa ni tousèl, la moun la, koi ? Ah oui, sa sé moun de le sud, de Saint-Pierroise. Ah, Saint-Pierroise, Saint-Pierrois, Madame Zenegui. Oui, ou lé bien ? Moin lé bien. Hein ? Moin lé kontan, moin la ariv in kou koté ou. Ah, dakor. Erèzman, la mèm bo tan osi. Non, mé toultan, mi vien shé la fami, tout la fami lé isi. Hein ? Non, zis a Espérance. Ah, dakor, alor. Channepan. Bon, hein, tout la fami lé a koté. Zot tout néna la min in ti pé sharzé. Oui, sa la bien sharzé. Ah, ou sé koman ? Tiens, moin sé Ronaldo. Ronaldo ? Hein, lé bon, alor, hein, pa tro footballeur an se moman, hein. Non, mé té zoué in ti pé avan, mé la, i zoué pi. Ouais, ouais, non, parske, non, pa bon dé star. In sèl, ah oui, ah oui. Hein, oui. Moin sé Roland. Ah, ou sé Roland. Roland. Mé bon, ou osi, oui, bien sharzé, hein. Oui. Ah, dakor, la, ou sa kuiziné osi ? Ah non. Voilà, sa sé in pé griyad, parèy, hein. Oui, voilà. Voilà. Apré, nou néna kisa ? Elisa. Elisa, épi Cindy. Cindy. An tou ka, bienvenue. Merci, bonjour. Lé bon. Ben, nou rant alor, parske i fé in ti pé froi déor, non ? Ok, merci. La di lété i rant é on diré i fé pli froi. Oui. Hein ? Bin, sa, shanjman klimatik, sa. In instan, ma mont aou lo vré shanjman klimatik. Isi, la, létshi lé an flèr, mé longani osi parèy. Mèm tan. Ou kroi in afèr konmsa ? Bin, koné isi dan la, sé lé pi avan, lé pi avansé ke dan lo sid ? Dan, voilà. Ah, dakor. Bon, bin, alon, mi lès aou rantré, alor. Bin, mèrsi. Alé. Ékout anou, hein. La mèt Kanal Austral dési. Bon, dézolé, la, nou la u in bonpé travay, hein, parske la, ou té rotrouv ankor marmay lékol dan la klas lontan. Hein ? Ankor avèk pat a modlé, pat a modlé. An tou ka, lé zoli, hein ? Ouais, konm koi lé kapab, hein. Ba ouais, ouais. Bon, i fo alim lo four in ti pé, non, avan, non ? Non, lé bon, non. Pa bezoin alim lo four, 180 apré, ouais. Pa bezoin préshofé, rien. Non, pa la pèn. Dakor, alor. Voilà. Voilà. Ben voilà, prèsk fini la, alor. Hein ? Hein ? Mon Dieu. Ben, lé bon. Ok. Mon koté artistik, i sort tout la. Hein ? Ah, lé gayar. Moin, lo maksimom. Bon, nou pé anfourné alor, hein ? Kot ou bien, ou atann in ti pé talèr. Mi atann in ti pé, mi sava déjeuner avèk lo, avèk lo jaune d'œuf. Lo jaune d'œuf. Dakor, voilà. Voilà. Alé, bon, hein. Apré, voilà, é apré, nou pé mèt o four. Alé, bon. Konbien d'tan de kuison a pé pré sa ? A pé pré 30 minit. 30 minit ? Ouais. Ah, dakor, sa va, la. Ouais, é pi, kui asé vit. La touche finale, la cerise sur le gâteau. Voilà. Hein ? É la, donk, ou sava avèk lo jaune d'œuf. Avèk lo jaune d'œuf. Ou va mèt lo ti pinso tout avèk. Voilà, mon ti pinso roz, ke mi marsh osi avèk. É la, ou pinn ali konmsa dési, omoin konmsa, li kroustiy in ti pé dési, li dor in ti pé. Li dor in ti pé. Voilà. Voilà. Donk, nou éséy ékri Kanal Austral. Voilà, pi lé gayar, avèk in ti kèr é tout. Avèk in ti kèr. Magnifique. Voilà. Ok, alor, ben, lé bon, alor. Voilà, é apré, zis anfourné. Lé bon. Voilà, retour à la, on va se retrouver à la, à l'arrivée. Ou fine zèt dolo la, dan lo... Ouais, fine zèt dolo la. Hein, la, ou sa nétoy ali, ou fine lavé osi ? Fine lavé tout, la, ma razout in pé luil la, fé frir in ti pé. Ouais. Konmsa, apré, apré, ou mèt tout zépis. Apré, nou mèt zépis. Apré, trankil, apré. Apré, trankil, ben oui. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Apré, ou gingn rozoinn in ti kou banna laba. Hein ? Ben, lé bon. É voilà, la, ou mèt ali. Voilà, à mi-hauteur. Au four, à mi-hauteur. Voilà. Hein, thermostat 7. Ouais, 6, 7 à peu près entre les deux là, et puis à peu près une trentaine de minutes. Voilà. Bon, ok, voilà. Très bien. Cuisson dessus-dessous. Dessus-dessous, hein. Voilà. É bon. Et après, bon, bah, on va attendre, hein, surprise, hein. Nou va atann. Voilà. É bon, tout zépis dedan. La, mi mèt mon zoignon dedan. Oui. Koman li kui avèk lo viann, li rant bien dan la shèr. Ouais, ouais. Apré, mèt mon bann lay, tout, bann zépis, li rant bien dedan. Ah ouais. É kui ali la. Hein ? Konmsa la, sé la ke sé bon. Dakor, alor. Mé bon, ok. Voilà. La, nou mèt in bon ti pé zoignon. Ah, in bon ti pé zoignon. Sa pork, sa. Sa pork, hein. Ben, mi èm bien mèt zoignon dedan, konmsa, ouais, li rant bien dan la shèr, lo pié d'por, hein. Ouais, ouais. Ah, oui, pou fèr, ouais. La, sé ke zoignon, nou la razout lé zépis la, hein, sétadir zinzanm, lay. Zinzanm, lay, tout sa, nou la razouté. Ouais, de sèl, poiv, ou la razouté, non ? Ben, ma la mèt plito, koman, in pé de zoignon, lay, épi in ti pé, anfin, koman, ah, koman i apèl ankor ? Zirof. Zirof, voilà, exactement. Konmsa, parske sinon, i fo zirof. Voilà, zirof, bat in ti pé lo gou sovaz, sa va. Lé bon, dakor, alor. Sa va, ou lé, sa va bien. Ou lé pa makiyé, rien ankor ? Non, mais ça va, mais là, en mode détendu ce matin, c'est les vacances, je me détends un peu. Dakor, ou la vi sa, Silvio ? Oui, Julien en mode décontracté. Ah. C'est ça. Bon, eh, viens voir le maquillage, viens voir le make-up. Comment tu vois le make-up ? Regarde. Hein ? Non, dis pas ça. Bon, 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 bon. Non, non, mais allez, il faut aller une demi-heure là. Une demi-heure. Qui, moi ? Julie, Julie. Ah, Julie ? Non. Même pas. Julie. Même pas. Eh, mé Julie rapid, Jean-Claude. Hein. Lé mèm, li pran 1 èr d'tan. Ah bon ? 1 èr d'tan. Non, mé voilà, Julie la, la, é li gingn, hein, sé in problèm. De toute façon, avèk moin, li lété oblizé aprann makiyé dan la voitir. Ah, oui, parske konm li ariv la, konm di, sa va la, hein. Sa va. É apré, li makiy dan la voitir. Fo s'adapté. Voilà. Fo zis s'adapté. Bon, konm sa fé in pé la di la fiy la, ben, se matin, de 5 h 30, ma révéyé, ma avé lo tan alé Sin-Dni, a retourné. Mé madam la makiyé mèm. Mé èl lé konmsa, la fanm, lo matin. Mé la, tout La Rényon la fini èt o kouran. Ah ben, na pa de produi otomakiyan, non ? Non, franchement. Pa ankor. Hein, pa ankor de l'otomakiyan. Non, lé pa vré, lé pa vré. Mé bon, alor. Bon, Julie, le pâté créole est déjà au four, hein. Oté, déjà. Et écrit Kanal Austral dessus, hein. Super, oté. Génial. Un petit cœur aussi. Un petit cœur. Voilà, un petit cœur comme ça. Génial. Bon. Alors, on met le tomate là, hein. On rajoute les tomates donc dans le civet. Julie, koné, nou la fini razout tout lé bann zépis, tout sa. Alors, oté, lé zoli pat koshon, an plis, yèr nou la parti manz restoran La Plaine, ma di, konm ou vé manz in pat koshon. Ah oui. Ouais, ouais. É sa la, mi ador. Pat koshon. Sa, mi manz pa souvan, hein. Bé, konm mi shoizi mon pat koshon, ankor, fo lé fré. Hein, hein. Ah, moin, koman té koné ou té fé pat koshon, ma, yèr soir ma pa manzé. Ma pa manzé. Ah oui, ma pa manzé yèr soir. Bin. Ma fé la plas pou zordi. Voilà. Ma fé dièt. Hein, ma fé dièt. Hein. Voilà, la, sé mié. Alor, ne pa konfonn dièt avèk kouèt. N'est-ce pas ? Alor, bin, non, mé lèksprésyon anglèz, quit, ki vé dir fou lo kan, sort la. Ah, dakor. Hein ? Ah bon ? Oui, quit. C'est une expression, une expression, oui, hein. Oui, oui, quit. D'ailleurs, mi fé in ti koukou a in kamarad amoin ki la fé in shanson an anglé ki apèl Quit. Ah, dakor. Eh ben, dis donc. Ouais. Ok. Moi, j'avais dit non, mais quit, je ne savais pas, c'est familier. Oui, quit, c'est, non, quit, c'est péjoratif. Voilà. Très péjoratif, très péjoratif. En effet, puisque là, tu dis quand même la personne dégage. Ben voilà, voilà. C'est pour ça que c'est un mot qu'on n'oublie pas, parce que pou la fré la, ou kouv aou, hein. Voilà. On dit, amèn mon kouèt la, la. Amèn mon kouèt la, la, oui. Kouèt, voilà, c'est ça, mais à côté, pas de... Ah ouais, ben, quit en anglais, en expression anglaise, ça veut dire fou le camp, sors de là. Voilà. Donk, ma tèt, mi di, mon kouèt pou Marilyn, fou le camp, sors de là. Marilyn, hein, li va di non, trap lo kouèt, amèn si moin, hein. Té, mé la, mi gingn pi aprann azot in afèr osi, fo komans prann sa konmsa, lé bon. Ou rajout lo vin a kèl moman, la, hein ? Ben, la, mi lès lé tomat bien kui in pé, koman. Ouais. Apré, mi larg lo vin dedan. Dakor. Konmsa, li mijot, li mijot. Lé bon, li mijot. Apré, nou nora lo tan, parske apré, nou nora dé griyad apré. Ah, super. Hein ? Ouais, ouais. Tout lé, ah, ben, banna la parti bat karé laba. Hein ? Banna apré, li fé griyad apré. Hein ? Dé griyad de poulé, dé griyad de por. Pour une fois, on a un super rayon de soleil. Ah, ouais, ouais. Shak foi mi vien isi Kanal Austral, oui, na de la pli. Hein. Pou in foi, zordi, mi té na bo tan, na solèy. Ah, ouais, voilà, voilà. Hein, tèlman Julie i mèt son shapo. Hein ? Voilà. Hein ? Lété i rant, ouais, ouais, ouais. Pétèt lo fé, ma la mèt mon linèt solèy. Voilà. Voilà, ti solèy. Exactement. Sinpa, ma la amenn isi. Exactement, hein ? Voilà. Super. Ok, alor, bon, ben, mi lès aou mélanz tout. Hein, Krishna ki lé la, Krishna. Nou rod aou dopi talèr, ousa ou té lé ? Hein, Dina osi lé la, sa va, sa, zot dé lé an rouz. Dina. Hein, zot la pa fé ésprè. Zot la pa fé ésprè, alor. Té konèkté, mé zot lé touzour konèkté. Hein, san fèr ésprè. Voilà, voilà, voilà. C'est ça, la connexion, non ? La pat koshon. La pat koshon, ah bon, zordi na sa la, alor. Ben, yèr soir ma pa manzé, ou koné. Oui, moi aussi. Ben, non, parske mi té koné pat koshon aswar. Zordi midi. Mé bon, alor, ok. Ah, Krishna, sa fé in brèd, parèy. Ma vi trèn in pé avèk dé brèd. É Madame Roland, Zaliki ? Oui. Ouais. Sa fé lo brèd avèk lo ti masalé pomdetèr. Ah, masalé pomdetèr, ouais. Véjétarien, alor ? Véjétarien. Véjétarien. Ouais, dakor, ok, alor. Lé bon, ok. É la, sé in sivé, hein. Donk la, nou néna, ben, tout lé zépis abitièl avèk du jirof. Du jirof, i mank lo vin. I mank lo vin mintnan. Lé bon, hein. Ah, Jean-Claude, oui, la oublié. Hein. Mi fé in ti big up pou monsieur et madame Tintin. Yèr ke nou la retrouvé. Monsieur Tintin et madame Lamok. Lamok, voilà. Madame Lamok. Oui, c'est ça. Li apèl Madame Lamok. Non, sé son ti non. Sé son ti non. Li apèl Lamok. Tout le monde connaît elle comme ça. Au Tampon, dans le sud là-bas, voilà, on dit Madame Lamok. Un petit coucou à elle et à sa famille. Et voilà, donc. Ben voilà. Ben, li rogard anou la, parske li rogard anou tout le tan, tout le tan, tout le tan. Et puis, bien sûr, les téléspectateurs qui nous regardent. Voilà, hein, tous les gens que nous la rencontré au Florilège, hein, ouais. La u du monde, hein. Ah oui. Hein, bon, nou poura pa fé in koukou a tout le monde, mé... Non, mais ils se reconnaîtront. Au moins comme ça. Voilà. Ah, au moins comme ça. Ok, mé bon, alé, talèr. Mèt in ti pé safran dedan. Ou mèt in ti pé safran, hein. Donk, ou fé si ou vé mèt safran, ou. Ben, mèt safran, ben, oui, mé ben oui, au moins comme ça, i mélanz in ti pé de koulèr. I mélanz in ti pé, voilà, in ti koulèr la. É voilà. La, mi larg mon bonn tint dedan, koman Jean-Claude ? Lé bon, lé bon. Moin, Marie-Line, li gard aou lot koté laba la. Ou superviz, hein ? Ouais. La, mi mèt koman ? Voilà. Apré, ou koné, pétèt pa tout le moun i fé parèy moin. La, mi pran mon tint de vin, la, mi aroz, la, i zan. Voilà. Déglas ali la, la. Voilà, la, mi aroz. Lo fé lé koman la ? Lé fèb, hein, pa tro for. Apré, mi sa fors in ti pé. Fors in ti pé apré. Ben voilà. É apré, ou mèt fèb apré. Voilà. Apré, ou lès ali trankil, hein. Bah oui, toi, trankil, hein ? Ou lès, ou di, li fé son travay. É Marie-Line, nou koné ke tout lé pla fransé, lé gran pla fransé, sé dé pla mijoté, hein. Oui, sé sa. Sé lé Fransé la invanté lé pla mijoté, hein, o dépar, hein. Exactement. Konm in bourguignon, par égzanp, hein, bèf bourguignon. Bèf bourguignon. Mé moin, mi fé lo por, lé pat, pa lé pat la, lé jaré, hein, fason bourguignon. Bourguignon. Ouais, ouais. Avèk du vin blan ou du vin rouz, hein. Mé ankor, moin la apri kékshoz ke nou, nou di sivé kui konmsa la, koi, anfin, koi, sétadir ou vid out vin dedan. Ouais. Mé lo vré sivé, moin la koni konm koi i fo lésé maséré. Sa, sé obligatoir. Konm in kok o vin, par égzanp, hein. Voilà. Voilà. Parske la, nou di sa, sé in sivé la pat koshon. Bon, tout kréol va dir sa la, sivé la pat koshon. Mé an règ zénéral, non, se sera in pat koshon o vin. Oh, voilà, voilà. É nou fé in ti koukou a tout lé Bourguignois ki nou rogard, parske lo promié ki la mi du vin É sirtou du vin rouz dan de la viann é ki la fé kui sa, néna o Moyen Âge, hein. Sé lé Bourgogn. Ouais, ouais, sé bien, hein. Ouais, la Bourgogne. Sé sa. É sé pou sa ke la Bourgogne lé répité pou son kok o vin, pou son bèf bourguignon. Voilà. Voilà, voilà. Champignon, vin, luil doliv, in ti pé d'ay, pa de zinzanm, bien sir, si ou vé rès dan la tradision, machin, dé fèy de lorié dedan é tout sa, é pi in ti pé de krèm frèsh, si ou vé, akonpagné a la fin pou, mé mèm dan in bèf bourguignon, la, hein, la, in ti pé, in pé i mèt pa, in ti pé i mèt dé ti karot, é tout sa. An fonksion, an fin de kont, la kuizine, i dépan fransman o gou de shakinn. Voilà, exactement. Sé sa. Exactement. Donk, ah, moin, mi ador la kuizine fransèz. Pi apré, shakinn i revizit a sa manièr, i rajout son ti toush pèrsonèl é tout, koi. Bien sir, bien sir, bien sir, hein. Lé méyèr voyaz ke mi fé, sé mi fé an Frans, hein, é ou koné ousa mi fé, mi atann midi a shak foi. Ah. Ouais, parske mi manz bien le midi, le soir pa tro, mé sé pou manzé. Manzé. Hein, mé apré, la Frans lé zoli, le péizaz lé zoli, hein, osi, hein, trè zoli. É pi lé zan lé akéyan laba an Frans, hein. Oui, néna dé rézion, lé vréman, lé rézion lé pli retiré, koi, an fin de kont. Pa lé grann vil, voilà. Ti vilaz, pa lé grann vil, zistoman, lé pli retiré. Lé ti restoran o bor de la rout, ou manz o bor de la rout, dan lé ti vilaz, é la ou manz bien, hein. Voilà, sé sa, exactement. Nou, kan nou fé la tourné an Frans, nou fé la tourné dé ti restoran konmsa dan lé ti vilaz. Oui, lé pli agréab. Ouais, nou osi, konmsa, bien sir. Tourné, lé parèy. Ben voilà, voilà, voilà. Ou la konpri koman nou fé, alor. Osi, apré, mi di ankor, nou néna bonpé de shans ke La Rényon, mèm o Vietnam, ma romarké, nou néna apépré lé mèm zépis. Ouais, ouais, ouais. É sa, nou néna lé zépis, lé tèlman rish, pou mèt dan le kari, tout sa la. É mi di, nou néna de la shans. Ah, nou néna zépis, nou, isi, ben, pa de problèm, mi vé pa de zépis isi, hein. Ah oui. Sé sa, mi di, i fé la diférans de tout le kari i ariv, i pèrd le pizza, tout sa. Ah, nou, nou lé tèlman diféran par rapor a nout zépis anou. Sa, ma la konpri. Hein, sa prézant aou in mizisien. Ah, ok. Ou vé bien ? Bien sir. In mizisien. Ben oui. In gitaris. In gitaris, ouais. In gran gitaris, hein. Christian Malo, koman i lé, Christian ? Sa va, sa va, sa va, bienvenu. Hein, Silvio Maï. Ah, ou la amenn ma kord gitar. Oté, ben, fé pa la pub pou sa, mé ou la di amoin konmsa ke sé lé méyèr. Éléksir. Sé lé méyèr kord gitar ki égzis. Nou fé la pub la, di la, hein. Ouais. Éléksir. Non, mé sé pa éléksir de jouvans, sé pa in parfin. Non, non. Sé lé kord de gitar. An fèt, i dir omoin 6 moi. Ah, 6 moi. Mé li kout 17 éro alor ke, ah, non, non, mé mèt le pri de tout de suit, oui, la, 17 éro, alor ke in paké normal, li kout 8 éro, 9 éro, n'est-ce pas, bann gitaris laba, hein ? Oui, hein, sé sa, hein ? Voilà, hein, moin, mi néna in paké isi, mé ma pèy 7 éro, 8 éro. Mé kas osi. É apré, lé pa tout zafèr lé konmsa. É pa parske i kout shèr ke lé méyèr, hein. Non, non. Kord gitar, oui. Sa, le vin, oui. Mintnan, mi di, sé la mark. Sé la mark. Lé jan, mintnan, zordi, nou ariv a in lépok, sé la mark ki vann, ki mèt a son pri. Ouais, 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 ouais. Ou konpran ? É i rovien tout le mèm. Ouais, ouais, ouais. A la baz, sé le mèm. An tou ka, mèrsi bien pou bann kord gitar. Anfin, bann gitar la, ou mèm i zoué osi sa. Ah, moin mèm, mi pas la kord la, alor, i paré ke aprémidi, ou akonpagn Silvio osi in ti kou la. Ah, ben oui, parske nou néna son gitaris. Nou néna in gitaris laba, bien sir. Nou néna son pianis laba, hein. Ah, ou sra in dézièm gitar sèt aprémidi. Si mi gingn zoué. Ah, inkièt pa, oh, inkièt pa. Moin, moin sra la bas sèt aprémidi. Eh, ben, touzour in mizisien. Li gingn zoué. Li gingn zoué, li rant, li ékout, li ékout. Oh, si ou lé mizisien, ou rès mizisien. Éséyé. Konpran ? Lé bon ? Éséyé. Éséyé. Hein, lé bon, lé bon. Sèt aprémidi alor. Ok, hein, pa dan lémision de kuizine, mé pétèt nou nora dé ti zimaz a mèt dan lémision de kuizine osi, kisa i koné, hein. É sa kuizine la ? Eh ben, pa de koshon. Eh, mé li manz pa sa, li. Li manz pa sa, li. Ben, li manz pa koshon, li, ben. Hein ? Rogard avèk lé zié. Bon. Momon, de ri, de ri. Hein, non, mé paté kréol o sik laba, ben, li vien de fèr, pa de viann dedan, hein, ditou. É apré, nou néna la griyad de poulé osi. Bon, donk, nou nora la griyad de poulé manzé. É pi apré, Krishna la fé dé brèd é avèk in ti masalé de pomdetèr, fason véjétarien. Parske, ben, néna bonpé de moun lé in ti pé an périod de karèm aktièlman, voilà. Oui, oui, oui. Donk, du kou, sé pou sa ke Krishna la fé in ti pla véjétarien a koté. Ben, bien, sé bien. Donk, nou nora du poulé véjétarien pou sèt manz pa pork. Oui, oui, bien sir, bien sir. I fo de tou, hein, pou sa. Nou trouv touzour in solision. Voilà, i trouv touzour in solision. Voilà. Sa, sé Kanal Austral, sa. Exactement. Voilà. Mé bon, mèm ayèr osi, ékout. Mèm ayèr. Ouais, ouais. Fé in ti koukou Thierry Araye, la. Ben, ah oui, koné Thierry, bientôt fèt son anivèrsèr, la. La fini lans mésaz, moin di, Silvio, fodré ou vien mon anivèrsèr, Thierry. Mé non, mé pa de problèm, parske Thierry, kan li fé son anivèrsèr, li fé sur in moi, hein. Tout lé week-end, pandan in moi, sé son anivèrsèr, hein. Ben, la, si ou di, mi antrinn prépar bon afèr pou son anivèrsèr. Mé bon, bon, ma alé bat karé, ou alé pandan in moi d'anivèrsèr. Voilà, li va trouv in ti kréno pou resevoir amoin in ti kou, nou alé boir in kou, nou délir ansanm. Ben oui. Dé gran kamarad, nou, hein. Bien sir, sé sa, sé sa lé bien, Jean-Claude. Ah, sé sa lé bien, hein. Lé bon. Mi profit, mi fé in big up pou madam Mélanie Chinama. Li sort Saint-Louis. Hein. Li néna vièy an vil laba. Hein. Li pas lo bonzour tout Kanal Austral. Épi, bin voilà, mi lavé bezoin in pé masalé, la. Lé bon, la, lé bon, la, la, ou la vi sa koman Christian lé organizé. Ah oui. Bin, anou, nou oblizé rotien la tèt, hein. É défoi nou oubli. Nou, défoi nou oubli, hein. Li ékri, li ékri, ouais, ouais, ouais. I fodra pétèt nou pran in ti pé égzanp si li, hein, voilà, hein. Parske lé vré ke, bin, défoi, lé jan i èm bien isi, voilà, Madame Lamok. Par égzanp. É Mésyé Tintin. Exactement. Voilà. Mèrsi, Dina, talèr. Allez, à tout à l'heure. Sé pa dé zèf, sa, Krishna ? Sé pa dé zèf, mé i resanm dé zèf. Lé parèy, mé sé pa dé zèf. Hein, Julie, vien voir dé zèf. Anfin, vu de loin, passant vite, on dirait des œufs, mais en fait, c'est pas des œufs. Ah, ou lé makiyé mintnan. Ah bah oui, kan mèm, hein. Fé bone mine, hein, parske talèr la, mon figir i resanm pa rien, hein. Ay, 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 oté. Ah, moin, koman pa bone mine, mi di, hein, pa bone mine. Ah, dakor, vien voir sa, vien voir sa, vien voir sa, hein. Ah, d'après ou, sé dé zèf, sa ? Sa dé zèf. Sa dé zèf, sa ? Ce sont des œufs, oui. Non, c'est pas des œufs, c'est des pommes de terre. Ah bon ? Ouais, c'est des pommes de terre. Manzé karèm, sa. Oui, manzé karèm, parske Krishna, sa fé in ti masalé pomdetèr. In ti masalé pomdetèr, anfin, avèk dé légim dedan. Karot, obèrzine. Voilà, mi koné pa kosa la. Pomdetèr masalé, rienk pomdetèr masalé. Ah, bin, lé bon. Hein ? Rienk pomdetèr masalé. Bon, alé aou, parske mi koné dofé, néna in dispoz aou la. Néna in komand aou, néna in dispoz aou, tout laba. Mé lès bann zèf bouyi, hein. Anfin, bin, pomdetèr bouyi, pardon. Excusez-moi. Hein, ma pa fé ésprè. Dakor. Ouais. Hein. Sa la bril out zié. La bril son zié. Mé in ti grin la, vol dirèk dan zié. La vol dirèk dan zié. Ben. Mé bon, frot dan la tèt, frot dan shové. Frot dan shové. Voilà, voilà, voilà. On n'est pas prêt chez vous. É lé vré, sa i marsh pa, sa, lé vré, sa. Mé ma zamé konpri koman i fonksyone. Ben, ou pran shové, épi ou mèt dan zié, i anlèv, épi... Sé in mit, sa, non ? Ben, mi sé pa, moin, mi fé. Son papa, i vé pa i koup shové la, la di, koup pa shové la. Koup pa shové la. Fé in koukou papa, non ? Alé, koukou papa é momon, alor. Voilà. Ou fé pa koukou papi ? Alé, le koukou papi, koukou tout la fami é tout. Lé bon. Ou lé zoli rob zordi, ouais. Oui. Atann, mèt in gran plan. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Voilà, hein ? Tout an rouz, hein ? Oui, mé pa fé ésprè. Pa fé ésprè. Pa fé ésprè, hein ? Eh ben, alor, bon. Sa, sé pou masalé, alor, hein ? Lay, zinzanm. Zinzanm. Ou mélanz pa lay èk zinzanm, ou, hein ? Lay in koté, zinzanm in koté, ou toultan, hein, ma vi, hein ? Non, sa, é apré, in ti pé pou le brèd osi. Ouais. Ah oui, lé brèd laba, hein ? Ou sa fé koi avèk lé brèd la ? In ti frikasé ? In ti frikasé, ouais. Dakor, lé bon, ok. Griyad, la, Krishna ? In ti griyad. Ouais, griyad, ouais. Mé moin, mi manz pa la viann, ben. Mi prépar, mi fé la préparasion. Voilà, on va faire un fruit de mer poisson. Non, mé Julie, sa fé griyad ? Non, mais non, il y a pas de fruits de mer poisson là. Ah bon ? C'est que du porc avec du poulet. Ah non, mais on a dit que c'était imagé, en fait. Ah, imagé, alors, d'accord. Parce que tu étais habillée en bleu, donc c'est forcément la mer. Ah, mais non, mais c'est moi et Krishna qu'on a trouvé cette idée, donc voilà. Ah, d'accord. Alors, il avance, mais, eh, mais la pas trop la couleur, pourquoi on rajoute beaucoup de vin là-dedans ? Ah oui, ben, atann, Jean-Claude. Et après, on rajoute un peu de vin encore un instant. Hein, il cuit bien, là, non ? Il cuit bien, ben. Il cuit bien, hein ? Ah, puis sinon, il est un peu dur, hein. Ah non, mais là, je vous rajoute de vin, même un petit peu de l'eau après, hein, dedans, hein. Un petit peu de vin, un petit peu de vin, ouais, voilà, ben ouais. Voilà, c'est bon. Là, on rajoute un petit peu de vin encore dedans, délicatement, comme ça, hein. Comme ça, mais pour continuer la cuisson, hein. Ah, comme, voilà. Continue la cuisson, hein. Ah, mais là, ça taille son couleur, là, hein. Ah oui, ça taille son couleur, là. Ah là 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 là. Ah, mé vi k'i manz, i fonn dan la boush, Jean-Claude. Ah oui, non. Sé la, lé bon. Ah, ouais, pa de koshon, i fonn pa dan la boush, ah, lé pa bon, lé pa bon, fo pa tir. C'est pour ça qu'il faut pas presser quand on fait pat koshon, hein. Voilà, fo pran son tan, voilà. Ouais, la, lé pa, fo pa, on a fini, commence à telle heure. Voilà. Ou gard sur Netflix, ou gard sur Prime Video, ou gard sur Kanal Austral, anou la, hein, i komans a shak instan. Donk, si ou la raté, nou na lot. Nou na lot, voilà. Nou lé pa présé, la, la, sé mizoté dousman, dousman, la. Dousman, dousman. La, mi pans avèk sa. Voilà. Avèk son vin, é bon, Jean-Claude, la, lé bon, hein. Hein, é in instan, nou va oir in ti kou si lé bon. Voilà. Hein ? Ok, alor. Ok, lé bon, lé bon. I pèrd pa, ah non, voilà, nou, i pèrd pa lo tan. Ou la vi, Madeline, Julie, kan i fé de ri konmsa, avèk ou la, ou la vi koman i fé ? Ah non. I trap tout sé bag, i mèt atèr la. Mé, ah, moin la, mi fé pa de ri tousa. Oui, parske apré, la, lé bag i rès dan, la mienne, i sort pi, donk, voilà. Ah, moin osi, sa i sort pa. Mé lézot la, konm sé lé ti bag ke mi èm pa tro abimé, mi préfèr anlèv kan mèm. Ah, é apré, tu sais, nou la fini avoir dé fèv dan lo ri. La tèlman... Ah, dakor. Ah, dé fèv dan lo ri. Mé sé dé zoli fèv, alor, an fèt. Ouais, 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 nou la in vié mésyé la, hein, li la trouvé. La di konmsa, eh, mé na droi mon vé, li vé marié avèk Julie. Voilà. Mé la tèlman mark ali se jour-là ke li la di, mé pli zamé mi donn de fèv aux autres que ali. Ah, donc maintenant, je respecte ce souhait, j'enlève et je fais très attention. Bon, on voit qu'il y a pas besoin d'attendre la fin de l'année, au début de l'année pour manger des galettes de roi. Des galettes de roi, hein. Voilà. Voilà, c'est quoi ? Voilà. Nou lé toujours des rois, des reines toute l'année, hein. Toujours, n'est-ce pas ? Exactement. Bon. Bon, mi lès azot mèt dori devan. Ben, je glisserai une fève peut-être tout à l'heure dans la part gâteau, mais ça peut pas tomber dessus, hein. Non, non, mais, eh, le gâteau, Marie-Lise, i kui toujours, non ? I kui mèm, regard koman li dor bien, trankil. Ah, ouais, ouais, d'accord, d'accord. Moin lavé pèr, moin lavé pèr parske défoi, mi di, talèr, mon four, li dékol in ti pé. Non, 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 dousman. Hein ? Impeccable. Il est vieux, mais il marche bien. Oui. Hein, voilà. Et vous connaissez, c'est dans les vieux fours qu'on fait des bons gâteaux. N'est-ce pas ? Ouais, ouais. Ou la vi, li la fé in ti koz par koté. Ben, justement, elle a raison. Ouais, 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 ouais. Elle a l'expérience, mais... Mé sé pa in gato, hein. Eh, viens mettre dans le... Lé bon, alé, mé la, sa va. On fait ensemble, ça ? Lé bon, d'accord. Ouais, tu peux rester avec nous, hein. Tu vas m'aider comme ça. Koi, ou ariv a mèt dori o fé, ou ? Non, pas trop. Ah, pas trop. Mais je peux couper les oignons. En grandissant, maman va montrer comment elle fait. Ah, tu peux tout faire. Mais je peux couper, c'est tout. Ah, d'accord, alors, lé bon. Ok. La di kouzin, kouzine, nou fé brèd. Hein ? La, nou la fé lo brèd, alor, hein, ouais. É ankor, désid de fé griyad, gard. Mé sa fé ke lo fé té prévi fé griyad, sa. Ah oui, mé apré, nou fé griyad. Hein. Mé la, nou fé lo brèd. Si ou la fé griyad, nou fé brèd. Oui, sa, oui. On compte un petit peu, Toto. Ouais. Hein ? Ah oui. Nou profit lokazion, nou pas la, nou na mésyé Sainte-Marie, i ador, oui, épi i gard touzour shèn télévizion. Ah bon ? Kanal Austral, li di, oh, sé son plézir, sé mésyé Kadé. Mésyé Kadé. Sainte-Marie, mi fé in ti koukou. Ah, d'accord, alors. Ok. Mi pans li va rogardé, li va trouvé. Mé bon, ok. Madame Zanigui, oui, hein, mé brèd sa, la fé, ou gingn fé sa, donk. Ah, ben oui, mé ou koné. Kisa i gingn pa fé brèd ? Ah, tout le monde i gingn fé brèd. Mé brèd, si la brèz pou fé sharbon, pou mèt, fé griyad, sa non, pèrsone la zamé fé. Non. Oui. Mé Kanal Austral, ouais, sa. Ah. É nou manz brèd souvan, nou, nout kominoté la, i èm bien légim. Ah oui, i èm bien légim. Parske in instan, in ti masalé pomdetèr. Pomdetèr. Hein, parske vu de loin, an pasan vit, on diré dé zèf. Ah oui, ou la vu, hein, on diré dé zèf. Chloé, comment tu es ? Ah, Chloé, regarde Chloé là-bas, regarde Chloé, regarde Chloé. Ma fille, hein, regarde ali, regarde sa, li bat karé. É lo papa, li lé pa vilin, lo papa. Bon, é Christelle, l'autre côté aussi. Christelle, comment tu vas ? Ma première fille, hein ? Non, sa, é, sos shinoi, sa. Sos shinoi ? Sos shinoi, ouais. Mé sa, moin, sé la pi shinoi isi, na rienk mèm. Na rienk la sos malbar, sa, sos malbar. Sos malbar, sa. Sos malbar ? Sa, sos malbar. Hein, ah bon. É bon, lo mésyé la, lé pa la, sé dimansh pasé, la. Bernard ! Ah non, mé Bernard, zordi, eksépsionèlman, lé rar, hein, ke Bernard lé pa la, hein. Mé zordi, li lé pa la. Ben voilà, hein. Ou lé bien ? La, moin, mi rant dan zot konvèrsasion, moin, la. Ou koné, mi èm bien rant dan zot konvèrsasion, moin, Christelle. Bah oui, bah oui. Sé bien, alor ? Bah non, c'est pas bien, faut pas, hein. Ah, pa bien ? Non, non, non. Ah, mé pa grav, moin, mi pé pèrmèt amoin, moin. Allez. Hein, non, madame Zanigui, ouais, ouais. Une belle fille. Ah. Très jolie. Ah. Moin té voi dan la télé, moin té pankor vi an vré. É la, moin la vi an vré. Ben voilà. Tel père, telle fille. Lé bon, lé bon. Ou la vi Chloé ? Lé bon, hein ? É Guillaume qui vient là-bas, mon gendre, avec son téléphone là, il est tout le temps occupé, lui. Hein, c'est un businessman, vous comprenez ? Hein ? Ouais, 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 c'est un businessman. Tout le temps occupé. Kan ou fé business, ou lé oblizé avoir in téléfone. Ben. Moin, moin néna in iPhone 25, mé sa, moin la mèt, mi vé mèm pa sa, li lé. 25 ? Ok, 25. Ou la vi, hein ? An parlan, le 14 sorti, l'iPhone, hein ? Le 14 sorti. Oui, oui, bientôt on filmera avec le 14. Bah, il paraît qu'il n'y a pas de grosse différence. Ah bon ? Bon, on verra, on verra. Kontan, moin, moin lé an 25, ou lé ankor an 14 ? Ah. On dira ou konbien ? Ah, moin, mi èm pa sa, moin. Moin, mi kit téléfone. Non, mé Dina la di, kan on èm, on kont pa, li kont pi. Ah, sé vré, sa. 14, 25, non. Non, mé moin, mi fé in kou d'avans, moin. Ah bon. Moin lé avan lézot. Ah bon. Pou rémé. Voilà, hein, exactement. Donk, sé pou sa ou lé a 25. Li èm krokan, madame Zanigui ? Li èm krokan. Gro koi ? Li èm krokan. Oui, lé bon la. Apré, li vien tro rouz. Ah oui, oui, oui. Brèd, i manz vèr. Voilà, la, Krishna qui enlève. Sa fé in ti masalé la, alor ? Ah ouais. Hein, masalé pomdetèr, hein, pou lé pèrsone ki lé an karèm, hein. Ah oui, mé masalé. Sé in mové zour pou sa, hein. Ou na in zoli tablié. Ah oui, koman lé, mé, ouais, oui, mon kouzin avèk moin. Hein, zot néna in tablié Kanal Austral, zot dé, mé lé pa lé mèm. Gard sa, oh, gard sa, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Mé solman, falé avé in ot afèr ankor, in ti pins du patron. Nout patron lé zénéré. Oui, mé oui. Ah, bon, ou la vi sa, koman li flat amoin, hein ? É, mon bann fami, hein, momon, hein ? Ben. Ben, mi voi, mi voi. Gard lot, lot avèk son marmit laba. Ben ouais, la, li sa plis pomdetèr, ya, pou gingn fé lo masalé pomdetèr. Lo pouli. Ah, koman i apèl ? Pouli. Pouli. Kouzin Toto la di sa i apèl pouli. Pouli, Toto ? Mé bon, moin, moin té koné pouli parske na la kord kan ou vé pa fé konflé zéfor, ou pran pouli pou ral anlèr. Ah oui, ben oui. I paré ke lo masalé pomdetèr i apèl sa pouli. Pétèt Julie i koné, non ? Pouli, alor. Pouli. Oui, ma belle. Pouli ? Oui, mé sa, lo kari. Koté, sa, non ? Non, sa, Toto la di amoin sa. Sa, Toto, sa. Ah. Pouli. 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 Voilà, hein. Pouli pomdetèr. Pouli pomdetèr, kari pouli. Mèm si pouli, néna karot, tout dedan, mèm lo shou, la di amoin non, i mèt pa tout sa dedan. Sa, sé sa Toto. Sa, sa Toto, sa. Bin, ouais, ouais. Ou la vi, Toto, i koz pa bonpé, li, oui. Non, Toto, non. Hein ? Sof kan li fé Jean-Claude Van Damme. Hein, Toto ? Hein ? Non, non, mé li yèm, li yèm, li yèm. Alor, lé bon la, tiens, o four, anfin. Bah oui. Non, mé la fé in ti pé, té dan lo ri, non ? Non, non, regard bien, ce sera dans ta part de gâteau. Ah bon, dakor, ou la vi sa, hein ? Ouais, ouais, ouais. Kap demann amoin an mariaz domin, hein ? Ah, moin non. Ah, moin non. Sé bon, hein ? Konm la fanm demann mariaz, konm la, hein, sé lo monn a lanvèr, koi. Ah, mé eh, ou la vi, la ékri kosa la dsi ? Oui, kosa la ékri dsi, dis-moi. Regard, regard kosa la ékri dsi, regard. Ben oui, Kanal Austral. Comme d'habitude, c'est joliment écrit en français. Ah, lé bien. É la, li la poin, hein, lé bon ? Oui. Li la fine fé sé 30 minit. La, sé bon, la, ouais. Koman ou fé pou konèt, hein ? Ah, ou apiy dsi konmsa. Konmsa, ouais. Voilà. Madam Zanicki, ou la vi lo paté kréol o sik ? Ah oui, o sik. Bien fait, hein. Pa tro de sik, hein ? Non, pa tro de sik. Parske nou, nou yèm pa bébèt isi, non. Ah bon, hein, 150 gram de sik. Ah, mé bon, on va pas mettre 200 grammes. Non, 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 on va limiter. Non, nou va mèt ant 150, 200 gram. Ah. Nou va mèt in ti pé ant, voilà. Voilà. É apré, navé in ti pé de likèr osi a l'intérieur, ki la remont in pé lo to de sik, hein, lanizèt, hein. Ah, toujours dans le paté créole, c'est ça qui donne le goût aussi, toujours, lanizèt, voilà. An zénéral, mi fé pa tro sikré, moin, lé gato. Pa tro sikré. Non. Et la vanille, tu mets aussi une petite gousse dedans ? Non, ma la oublié. Hein ? Ou la oublié. Et en plus, vous l'avez ici, de la vanille sur pied, de la liqueur de vanille, oh ouais, on en a beaucoup. C'est pas grave, ça donne du goût. Ah, à la prochaine fois. La liqueur, il donne tout son goût au pâté créole. Voilà, exactement, hein. Voilà. Exactement. Donc, là, on va laisser refroidir, et puis après, Ah, on va demander à Julie s'il a vu le petit cœur. Ah oui, on a vu le petit cœur. Est-ce qu'on l'a vu, le petit cœur ? Ah, il est joli, mon petit cœur. C'est toi qui as demandé à dessiner le petit cœur. Ben oui. Ah, ma fé in gro plan sur le petit cœur. Voilà, ma fé in gro plan sur le petit cœur. Ah, ou lé o masalé, madam Zanicki. Hein ? Sa, nou manz sa, ou koné ? Sa, nou manz sa, hein ? Oui. Ou la vi sa ? Ah, mé sa, moin, sa, moin. Ah, moin osi. Ah, bon, moin osi, sa ma fé. Alor, sa, mi sa manz sa, té. Ou la vi son koulèr safran, la di, ah, mé sa pou moin, hein. Safran. Safran, zordi, atansion. Ah. Lé gro Ah, nou, nou yèm safran, nou. Ah. Konm Toto i yèm safran, moin, mi yèm safran. Ah, Toto i yèm safran. Toto i yèm safran. Bien sûr, ma fille. Hein ? Quelle question ? Eh, déza, la masalé, la mèt masalé dedan, la. Hein ? É la, ou la vi lo masalé dedan, lo bien lévé. É lo pomdetèr, la, pa anlèv la po dési konm dé zèf. Parske sété pa dé zèf, sété dé pomdetèr. Ben, sa mèm. Pouli. Voilà. Pouli. Ben, kari pouli. Kari pouli. Pouli, pomdetèr antié, masalé, pouli. Voilà. Hein ? Ou la vi sa ? An tou ka, i san bon, lodèr lé la, lo gou apré, ben, nou va gouté, mé an tou ka, lé bon, hein. Rakont ali out poul i ponn zèf karé, hein. Ah, ben, nou sa pa rakont, hein, oh, la poul ki ponn lé zèf karé. Non, rakont pa. Non, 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 non. Déza, moin la vi ali Madagascar, madam, li té pou fé. Non, non, moin la pa vi kan li rakont la poul ki ponn dé zèf karé, la. Non, moin la pa vi, moin la pa antandi. Ah, vo mié pa, vo mié pa, vo mié pa, vo mié pa. Hein ? Ah, sé Toto ? Ben. Non, parske lo fé lé tro for, donk Toto la mèt in ti pé sur lo koté. É donk la, on diré in masalé de zèf, la, Julie, hein ? On diré in masalé de zèf. Hein, vu de loin, pasan vit, hein ? In masalé de zèf. In masalé de zèf. Tout à fait. Ah oui. É alor, lé gayar, Julie ? Non, lé super zoli. Nou va mèt in ti pé. Eh, in ti pé koton mili dedan ? Ah oui, fo mèt in ti pé. Non, parske isi, kan i mèt koton mili, domoun i koz. Sé parske zot i koné pa. Voilà. Madam Zanicki, ou pé dir azot sa, ou ? Mi manz koton mili tèl k'il lé, mi manz koton mili dan sardine, dan poison, dan tout, rougay tomat, dan bishik, ou manz sa, ou ? Mi manz, moin, bishik. Ah bon ? É bon, é la, é la, hein ? Kosa mi fé ? Konmsa ? Té, mé azot la, zot i yèm kas lé kui, zot. Ah, mé sa, nou sa. Hein, ou la vi sa ? Sa, sé pa koton mili, sa, sé in ti pé kaloupilé. Kari poulé. Ben, Morisien i di kari poulé. Hein ? É Malbar, La Rényon i di kaloupilé. Mé la, nou sa mèt lo koton mili. La, sé lo koton mili. Alé, la, Krishna, atann, prépar lo kaloupilé, la. Non, koton mili. Koton mili, ok. Koton mili, koton mili. Hein ? Koton mili. Hein ? Koton mili. Koton mili, donn masalé, konmsa, hein ? Koriann. Koriann, koriann. Hein ? Voilà, hein ? Hein, fé in ti koukou kamarad i abit an Frans laba, té koné pa kaloupilé, la. Koton mili. Koton mili, ouais. Té koné koriann, hein ? Ben. Épi in ti big up. Voilà. Épi apré tout lé forin. Hein ? Tout bann kamarad forin. Tout lé forin, oui, oui, tout bann kamarad forin, sirtou. Parske san banane, nou gingn pa zépis, koi. Ah. Ouais. Ah bon. É lagrikiltir, la Grande Roue. Hein ? La Grande Roue, La Rényon. Oui, kamarad anou osi. Ah, mon kamarad Jérôme. Jérôme. Jérôme, Jérôme. Voilà. Apèl la, ékout. Ok, alor, son madam osi. Hein ? Son madam osi. Son madam osi, voilà. Voilà. Ah, mé bon. Sé fabuleux, hein. Mé bon, ok, alor. Alé. Ben, alor, ben, voilà, voilà lo koton mili. Bon. Ça va pas. Voilà, c'est juste pas. Moin la vi koman kouzin Toto i fé. Ah, ou la vi ali dan télé, koman li fé ? Ah, li fé koman li fé. Li gard télé, li, Julie. Ah, bah, bien sûr, il faut croire. Ah, li gard télé, li gard sa, koman li fé. Li larg sa konmsa. É zèt pa lo fèy apré, mon kouzin. Hein ? Mi manz lo fèy, moin. Ou manz lo fèy apré, hein ? Ben oui. É bon. Tu as vu comment on n'a pas filmé ça, là ? Parfait. Lé bien fé sa, hein ? No comment. No comment. Hein ? Bon, lé bon, la, hein ? Super. Ah, gayar. Lé bon. Hein ? Ou la vi koman li la fé sa, hein ? Té, ma vi sa. Hein, lé gayar, non ? Impressionnant comment il largue. Ben, mintnan, li koup pi kotomili, hein, li larg lé fèy antié dedan. Ben, hein. Il apprend des choses aussi, en fait. Voilà, ben, de toute façon, la cuisine Kanal Austral, c'est ça pour apprendre. Sé toujour, i shanj toultan. Ben, hein. Sa i pé refroidir, sa, na pa de problèm, sa, hein. I pé lès refroidir, pa de problèm. Oui, lès ali refroidir konmsa. Dakor, alor. Sa mèt zis in ti torshon desi. Lé bon, hein. Hein, atann, mi mèt in torshon prop, hein. Oui, sinon sa. Lé bon, mi mèt in torshon prop, hein. Sa, atak lé griyad, hein. Lé griyad de poulé. Eh, lo fé lé bon pou lo griyad, la, hein. Hein, ou la vi lo fé, koman lé bien pou lo griyad, hein. Lo griyad, sé Manuel, Ti Noé. Manuel. Ah oui, sé Manuel, hein. Ah bon, ousa Manuel i lé ? Ah, Manuel la pa gingn ni. Ah, li la pa ni. Ah, Manuel. Oui, Ti Noé. Oui, voilà, ouais, ouais, nou koné bien Manuel. Li la off sa, é la di la proshèn foi, li va vnir pou fé. Pou fé lo poulé roti, alor. Voilà. Manuel, atann, ou revien, hein. Hein ? Lé prévu, Manuel, li revien. Manuel, li revien laba. Krishna, out fé la, la, in instan, bann poulé la, la, lo por, tout lé bien griyé, tu as les broches. Ah oui, sa sé tourné viré, tourné. Sa sé tourné viré, sa. Ah oui, tourné viré. Mé bon. Ah, fé tout de suite, parske la fine ariv tar, i fodra nou manz in instan. Oui, parske nou néna ankor la kuizine pou sa. Non, nou néna dé zartis, bonpé d'artis cet après-midi. Omoin sink zémision d'artis cet après-midi. Ah bon, voilà, voilà, bah. Sirtou lo week-end, mi koné lé bien sharzé lo week-end. Lé bien sharzé. Bien sharzé. Voilà, voilà. É o kontrèr, sé in bon lanbians, dan la joi é dan la bone imèr. Exactement, on l'a bien compris. Hein ? Voilà, voilà, voilà. Bon, on a tout croisé tout de suite, hein. Tout de suite. Ah, les brochettes déjà assaisonnées et tout, hein ? Allez. Ah, les brochettes de poulet. C'est ça, vite ça. Des brochettes de Manuel. Ça, c'est les brochettes de Manuel. Les brochettes de poulet. Ah oui, la, lé bien parti, o kontrèr. Hein. Sa vit, sa. Ah, sa va vit. Ouais. Lo por, in ti pé plis ? Por, non, bin, por, lé, ah, lé maséré, donk sa déza maséré, tout lé bon. Donk, li kuizine vit. Donk, sé 5, 5, tourné viré. Tourné viré. Tourné viré. 5 minit dovan, 5 minit dèrièr. 10 minit, alor. Voilà, sa mèm, voilà, 10 minit. Dakor, lé bon. Kosa ou gingn tomat dan pilon, la ? Bin, lo ti moulin, la. Ti moulin tomat an pann ? Non, pétèt ou la pa miné, mé fé ladan. Ah, lé bon, alor. Donk, fé rougay tomat, mé, oubien, i fo in bon bout tan, la, pou fé, non, mé non. Hein ? Ouais. Bon. Ah, ou sa fé lo grin ? Bon, mi sa fé lo grin. Hein ? Koman ? Sa fé rougay tomat, ah bin oui, non, mé sé pou dir, ou demann in pé a nout zinvité koman sa i trouv osi lo rougay tomat. Ah bon ? Bin oui, néna in pé la ont, la ont, fo anou i gout sa in pé. Ah, bon, bon, bon. Koman i trouv la po, lo tomat, dan lo koin, lo pilon ? Bin, é alor, sé koi lo problèm ? Bin, parske na touzour in po tomat ki kolé dan lo koin pilon. Oui, mé sé koi lo problèm si in po tomat ? Mé lé pa bon. Poukoi ? Non, i fo pa. I donn pa lo gou, lé pa bon. Non, sé mové prézaz. Na mor d'om. Sé mové prézaz. Ah, sé koi lo mové prézaz ? Kan ou na in po tomat i rès kolé dan koin pilon, sé in mové prézaz. Mé sa vé dir koi ? Sa, na dé shoz ki pouré arivé évantuèlman. Ay, ay, ay. Oui. Mé sé pa bon ditou, sa. Non, non. Bon, Toto, atansion, hein, fo pa na la po tomat, hein. Non, sé pou sa ke ma di Toto konmsa, atansion, na in po tomat i rès kolé dan koin pilon. Parske sé mové prézaz. Sé vré. Ouais, mé Toto, li koné, li mouy bien lo pilon, li. Parske omoin, konmsa, la po rien i kol dan lo koin lo pilon. Fo pa lès sèk, fo touzour bien imidifié lo pilon. Voilà, exactement. Hein ? Lé bon, Toto, hein ? Lé bon. Konmsa, ou la larg lo pilon avèk Toto, alor ? Hein ? Ou la larg lo pilon avèk Toto. Mé mi la larg avèk profésèr, hein. Ouais, ouais, ouais. É ou touzour avèk kotomili ? Kotomili, mé... Fo mèt dedan, dan lo rougay tomat ? Rougay tomat, ouais. Voilà. Ok, alor. Hein ? Hein ? Kotomili la fine mèt. Kotomili fine mèt ? Mé pa razout ankor in ti doz, hein. Bin, ou i èm bien kotomili, ouais. Mé sé bon, sa. Lé bon. Ah. Mi sa gard in ti kou lo pat koshon ki kui touzour, hein. Ki kui touzour, lo pat koshon, hein. Ah, lé zoli, Jean-Claude. Ouais, ouais. Ah, lé bien, la, hein. É, i kui bien, hein. Ah, lé bien. Alé. Hein, kan i fé in kari poulé, i gard la pat volay, si o ka i désharm in ti pé, mé kan i fé la pat koshon, koman i gard ? Bin, i gard si i kui. Ou voi lo zo i mont anlèr, koman la ? Kan lo zo i mont anlèr konmsa la ? Ah oui, la, lé bon, li lé kui, la. La fine késtion kont, la. La fine késtion kont, alor, hein. Lé vré sa, alor ? Ah oui, fine késtion kont. Hein ? Ou va dir, ou la pat koshon, i lèv la pat. Ouais, i lèv la pat. Ou di, arèt, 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 sa fé tro mal. Voilà. Lé bon. Ou la vi sa, hein ? Ben oui. Lé bon, alor. Kan la pat koshon i mont anlèr, lé bon. Lé bon, alor. Ou kuizine in pé, ou ? Oui, bon, in ti pé, si. Bon, ben, hein, voilà, hein, voilà. La ou lès bann nafèr. La mi lès bann nafèr. Ouais, mé zénéralman, ou mèm i kuizine, hein, toultan, hein. Oui. Kosa ou fé konmsa, ou bien, le méyèr zafèr ou fé ? Mi fé in ti pé tout. In ti pé tout. Kari poison. Oui. Kari poison, in bon kari kréol, poulé. Oui. Poulé kréol. Tang osi. Tang osi, mèm in pé tout, in pé tout. Gayar, alor. Ah. Lé bon. In zour, vien fé in tang isi, hein. Ben oui. Kan sé la sézon. Oui, kan sé la sézon. Hein, lé bon, la, kan ou na lotorizasyon de shasé osi. Oui. Lé bon, parske konm la, ou koné koman fé. Mé moin na pèrmi, ah, ben alor, si ou na pèrmi, lé bon, gingn fé manz anou, alor. Ben oui. Hein, lé bon, OK, alor. Bon, Silvio, nou atann alor. Ah, nou atann, alé, ben. Lé bon. Antretan, nou la u dé kat zépis ke ma parti, lé fèy ke ma parti shèrshé. Ah, lé zoli, hein, ma parti shèrsh dé fèy de kat zépis, hein, ah, c'est super. Ouais, en plus, elles sont belles, tes feuilles, hein. Ouais, ouais, je sais. Tu t'essuyes pas sur votre... Non, non, parce que moi, j'ai un pied de quatre épices qui est bien feuillu. Bien feuillu, oui, voilà. Oula. Qui est bien feuillu. Oui, on a regardé aussi ce terme-là, en effet, feuillu. Voilà, voilà, exactement, hein, voilà. Ou ri, ou, ben oui, mé néna in pié kat zépis ki lé bien feuillu. Oui, ma la vi an arivan, ma la vi, lé zoli. Voilà. Mi ador kat zépis. Kat zépis, mi mèt ali partou, moin. Otan ke ou, madam, ou mèt, koman ou di, kotomili. Ah, moin, sé kat zépis. Mi ador. Kat zépis partou. Ah, ben, moin osi. Ouais. Partou. Partou, non. Pa partou. Dan kari. Bien sûr. Dan kari. Oui, ou mèt pa sa dan gato. Ma vi ou lé konésèr la, non, mé i mèt pa kat zépis dan gato. Non, dan gato, non. Non, dan gato, non. Ben non, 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 non. Sa pa zoué lasasin non pli, hein. Ben non, pa ditou, pa ditou, hein. Voilà, hein. É sirtou ki lé ankor avèk son rougay tomat, parske, ah, atann, ah la, la kaméra la tonbé. Bon, lé pa grav sa, hein. É i fo, ouais, sa, é nou koup pa, nou. Lé pa grav, lès ali. É out tomat, ou sa fé in bonpé de fourné, ou la, alor, non ? Ah oui, bien, ouais, in ti pé. In fourné, dé fourné, troi fourné. Non, in pilon, dé pilon, troi pilon. Ah, sé la, apré, bon, ah, sé... Oubli pa, piman, ma di pa tout kan mèm. Ouais, néna lé mang osi, banna la amené. Ah, mé bon, nou na pétèt pa le tan de fé lé mang, la, non ? Si, sa va vit, sa va vit, sa. Mé out mashine i marsh pi. Ah, non, mé pran lé... Hein ? Pran le nèv la. Ah, pran le nèv la, alor. Oui, mé solman, Patrick, sé le piman. Mé Patrick, pa ni, ma Patrick, li la. Ben, non, ma di ke sa té pa la, li di li ariv tar. Ah non, ben, li té an travay parske konm li té an prépar son kann la, la. Ah ouais, mèm le soir, li ariv tar, mèm toultan. Li ariv tar, mèm li. Ah, sa, hein ? Li, ouais. Hein ? Lé bon, la, OK. Lès ali. Ah, zordi vandredi. Zordi vandredi. Ouais. Voilà, Jean-Claude, la mi fé in ti pé zafèr vèr, ti koulman, pèrsi vèr. Pèrsi, zoignon vèr mélanzé oubien pèrsi solman ? Pèrsi, ben, ma pèrsi solman. Pèrsi solman, hein ? Voilà. Voilà. Ah ben, gayar, alor. La, néna in ti pé de koulèr. Ah ouais, ouais, ouais. Lé délisié, sa. Mé bon, sa, ouais, in kou, Julie. Kosa la arivé ? Piman. Piman, kosa la arivé ? Mi fé gout azot piman le diab. Sa, sé piman le diab ? Piman le diab. Ouais. Oh la la. É sa, sa sé zis pou... Sa, sé le piman le pli for, la ? Pa, mi poura pa dir. Hein. Parske néna sèt bann Meksikin isi, pa mové, hein. Hein. Ouais. É le mèt sa dan rougay tomat ? Non, fé gout azot. Ah bon, rienk pou gouté sa, alor. Sé zis pou gouté, ouais. Rienk pou gouté. Lé bon, alor. OK. Hein ? Lé griyad de por, mintnan, hein ? Oui. Le poulé fini ? Le poulé la, poulé laba, sa sé le por, hein ? Mé le piman lé pa mové, hein. Ou la gout le piman ? Ah, ma gouté. Hein. Hein, i arash. I arash. I arash bien. É donk, si demoun i èm bien piman la, hein, mé si pa, ben, demann piman le diab, hein. Piman le diab. Dan Kanal Austral, ou gingn gout piman le diab. Ah oui. Hein. Bon, ben, mi lès aou ékout broshèt de por, hein. Lé bon, mèrsi. Lé bon. Sa sé le grin, hein ? Sa sé le grin. Zariko blan. Ouais. Avèk in fèy kat zépis. Sa va ? Ah non, mé son piman lé for, li égzazèr la, hein. Hein. Té, sa gingn koz, hein, moin. Krishna, ou la pa rien pou fé, hein. Ah. C'est de la malice, hein. C'est de la malice, hein. Ah oui, mèm le kouzin i fé la malis avèk le kouzin. Ah, ou la vi sa, hein ? Konbien foi ? É tonton Patrick. Ou la vi piman la ? Banna i apèl sa piman le diab. Ma vi. Ah, kan ma vi larm dan zot zié, ma di, ah non, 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 mi tant pa le diab, moin. Moin la pa konpri. Li la vèrs in larm pou Jean-Claude, la. Mé in ti morso, li di, mi vèrs in larm pou... Ou vèrs in larm ? Ah oui. Ah, lé bon. Mé sa, la, pa bonpé. Ah, non, oula. Mé vèrs in, i fo gout in kou, hein. Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Osi, oui. Oui, oui. Moin, mi èm piman, de tout fason. Non, mé mi èm plis ke ou. Oui. Mé la, nou pran tout de suit o mo. Bouz pa. Allez, tout de suite au mot. Eh non, non, mi travay, moin, la, hein. Non, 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 je te filme. Non, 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 non. Si, si, ah, atann, atann, nou té fé le grin. La, kosa ou la atann la ? Sa ma mèt zoignon. Dérob pa, chérie. Sé la, dérob pa, ou la mèt sa. In fèy de kat zépis. Ouais, koman sa i fé k'i apèl kat zépis, néna rienk in fèy ? Eh, pa bezoin fé. Hein ? In fèy de kat zépis. Un mélange d'épices. Un mélange d'épices dans la feuille. Dans la feuille. Dans la feuille. Voilà, hein. Ça, c'est pour les grains blancs. Ah, akoz ou souf konmsa ? Non, non. Non, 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 non. Le thym. Eh, on rajoute le thym dans le grain. Dans le grain, il faut rajouter le thym. Voilà, le thym, voilà. Ça, c'est normal. On met toujours un petit peu safran dans le thym blanc, dans un haricot blanc. Toujours. Oui, parske sinon, in pé de problèm. Ah oui. Parske le grin lé la, é ou la fine fé bouyi le grin, ou la fine fé kui ali, hein. Exactement. Voilà, é la, sé du safran, hein. Incontournable, le safran dans le grain. Incontournable, comme a dit mon ti matant laba, li èm safran. Li èm safran. Safran dan tout zafèr. Ah, voilà. Eh, mé safran, an plis, sé in dézinfèktan. Sé trè bon pou la santé. Aseptizan. Ah, sé in insektizan. Merci beaucoup. Pas aseptizan, un insektizan. Non, insèk, non. Asèpt. Pa insèk. Oui, sa sé piman la ki fé léfé la, ouais. Sé le piman ki fé léfé, ouais, sé le piman ki fé léfé. Voilà. É la, sé donk lé grèn, lé grèn, hein, parske Maria isi, li di konmsa ke sé lé grèn é non pa lé grèn. É bin la, ou na in mélanz de zariko blan é de poi ladan. Konm di Marie-Thalie, finalement, ou lé grènofob. Hein, ou mélanz de grèn. Un mélange. Zariko blan, zariko noir é poi. Avec gros pois. Ah bin, i fé bon ménaz, koi. Oui, i fé bon ménaz. Bin, koman i fé, koman ou la di, rougay sosis avèk boukané. Avèk boukané. Bin, nou, nou fé avèk gro poi é zariko blan. Voilà. Hein, hein. Ma belle, voilà. D'accord. In ti pé dolo parske la, li lé... Ah, non, non, parske non. Ah ouais. Mé na lèr bon, hein. Parske la, le safran la bien kolor ali, hein. Avèk le ti kat zépis dedan. Kat zépis dedan, hein. Hein, du thym dedan, lay, zoignon. Oui. Lay, lavé, oui, lay, zoignon. Lay, zoignon, de sèl. É pa de poiv dan le grin ? Non. Pa de poiv, hein, zamé, hein ? Non, non, non. Non. Voilà. Voilà, là, on mélange bien et après, on laisse cuire un petit peu, parce que de toute façon, c'est déjà cuit, hein. Déjà cuit, hein. Oui, il est déjà pré-cuit, donc, ouais, maintenant, ça va vite, voilà. Un petit peu de sel, ça, c'est, ouais. Parce que quand on l'a pré-cuit, li, pa mèt de sèl du tout, hein. Non. Non, hein. Voilà. Bon, voilà, alors. Ouais. T'as vu ? C'est joli. Cousin la cuisine à côté. Zot la retrouv la fami ? Ah oui, mé nou tout lé réini ansanm zordi la. Ah bon ? Toto. Oui, cousin, on va mettre un petit peu de sel dedans. Cousin, èl la di, fo mèt pa salé dedan. Non, èl la donn lotorizasyon. Ah bon ? Ah non, mé sa, sé son grin, sa, donk i fo pa, oui, oui, parske sé èl ki la... Non, mé i fo nou apèl ali pou dir ali konmsa, èske li vé ? Mèt pa, lé bon la, hein. La, mi èm bien kan lé zone konmsa, moin. Hein ? Ah oui, oui, sé bien la. Épi, nana masalé pomdetèr. Ah ben oui, ouais, mé sé pa kan mèm in grin masalé. Ah non, mé oui, mé grin masalé, ou manz, kan ou néna masalé kok é masalé kabri, mé pa konmsa. Non, non, pa konmsa. La, le brèd isi. É lé broshèt lé laba. Lé broshèt lé laba ? Ah ouais, éfèktivman, la viann lé la. Nou na le ri osi, lé la. Hein, pou lé zanfan. É le grin lé toujour la. Hein ? Ah oui, ça y est, hein. Ça y est, hein. Voilà, Toto la tèt de fé. Voilà, impeccable. Mais ça y est, impeccable alors. Bon, ben, nou sava manzé. Alé, alon manzé. Bon appétit tout le monde, hein. Merci. Sé lé bon, moin la vi. Ah, sé le kuizinié ki sèrv ali, omoin konmsa. Voilà, bien sir, li gout, li gout, pa sa, ou la gouté avan sèrv tout le moun. Voilà, konmsa, mi koné, la, mi di, lé bon, alon manzé. Alé, lé bon. Alon manzé. De tout fason, nou va lès sa manzé, zot la. Lé bon. Hein, é zot la fin, ouais, i manz ta isi, hein ? Oui. I manz ta, hein ? Non, c'est bon. C'est bon, pas grave, hein ? C'est pas grave, alors. Aujourd'hui, c'est bon, hein ? Hein ? Mais bon, aujourd'hui, c'est pas dimanche, parce que c'est dimanche qui mange tard. D'accord. Ouais. Le vendredi, c'est... Vendredi aussi. C'est bon. Eh, le vendredi, tout est permis. On dirait l'autre, là-bas, de l'autre côté, la France, là-bas, hein ? Hein, vendredi, tout est permis. Ah, ou lé en mode végétarien. Ouais, voilà. Oui, oui. Ouais. C'est bon pour la santé. C'est bon pour la santé. Ben, allez, bon, alors, ok. Bon appétit. Merci. Allez. Allez. Mé sa, in ti kou bann, voilà. Hein ? Ou lé en mode pat koshon osi ? Pat koshon, épi ma gout in ti pé le griyad de broshèt. Ah, les brochettes. Les brochettes poulet. Voilà. Konmsa, épi le brèd osi, hein. Épi le brèd osi. Voilà, oui, nou gout in ti pé de tout. D'accord, alors. Ben, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Richard, ça va ? Ouais, bonjour Jean-Claude. Hein ? Ça va, oui, ça va, oui. Ouais. Voilà, mais bon, toi, tu mélanges un petit peu de tout. Mélange tout. Tu mélanges tout. Mange tout. Mange tout, comme d'habitude, hein. Comme d'habitude. Bon appétit, alors, Richard. Bon appétit, merci. Lé bon. Mé madam Zanigui, oui, ou manz pa, ou sa pa manzé ? Si, mé nou la ashté laba, a koté, ah, ou la fini alor ? A koté kouzin Toto. A koté kouzin Toto. Alé, bon. La fine gingn kouzin Toto, néna konbien la ? Bin, hein ? Gayar, hein ? Ah, té la lontan pou manz bon pat koshon. Moin, ma pa manzé yèr soir, pou gingn manz pat koshon. Ah, ou yèm sa osi, alor ? Ah, té, mi yèm sa, moin. Solman, moin, mi yèm in pé kan le koté jaré. Hein ? Jaré, le pat zélatineux, sé pa tro mon trik, koi. Koman sa, ou na la gout ? Ma lavé, donk ma la pèr. I di pa sa lé bon pou la gout ? Bin, lé bon pou la gout. Eh, li dégout alor ? Ah, lé bon pou la gout, oui. Ouais. Lé bon, la, OK. Lé bon. À très bientôt. Lé rouz. Bon appétit. Lé bon. Alé, nou artrouv. Hein ? À très bientôt. Lé bon. Pi de manèz, hein ? Asé. Asé manèz. Ah, mé pou fé la rou, moin. Tourné manèz. Tourné manèz, sa ti gingn 100 000, 200 000, le 1 million. Lé bon, la. Tout le monde, nou artrouv. Chloé, Guillaume, nou artrouv. À bientôt. Patrick. Allez. Semaine prochaine, comme d'habitude. Eh oui, comme d'habitude. Et juste en passant, ou la vi mon flèr ? Zoli flèr. Hein. Sa ramèn sa, moin, la. Ah bon ? Ah oui. Hein, ma trouv sa dan la kour, la. J'aime beaucoup. Mi di konmsa, li lé dan in koin tousèl, dan son ti koin, la, vo myé li lété la. Ou na rézon. Mé bon, hein, bon. Alé, nou artrouv. Allez, bye bye. On fait les réglages ? Ouais, je fais les réglages là parce que je fais le cadrage. Un cadrage. C'est différent que le réglage. Parce que c'est Richard qui est en régie actuellement et qui fait les réglages. Et moi, je fais le cadrage. Et après, je cours vite parce que je dois prendre ma guitare place de l'autre côté. Donc, je me fais de l'auto-réglage. Je m'auto-règle. Enfin, je fais de l'auto-réglage. C'est pas français, hein. C'est pas français du tout. Ouais. Vous connaissez pas si va être bon, hein. Mais nous fait semblant d'être bon. Hein ? Voilà. É shof kafé ou ? Shof kafé isi la, ouais. Dans mon esprit, dans ma tête, sans elle, je ne pourrai jamais, non jamais, m'endormir. Si ou mèt amour moin, amèn, amèn amoin santi sèl zoli fanm. Gèt amoin, gèt amoin tou lé zour. Di mon dou, di mon dou dan mon zorèy. Di bizou, di bizou dan mon kou. J'adore ça. Ou lé tèlman bèl, dan boté natirèl. Mé sa lé sir mon sèl. Mi trouv aou tré bèl. Ti zié larkansièl. Sa lé dé natirèl. Pou moin lé sir mon sèl. Aswar ou lé pli bèl, ou lé tèlman bèl, dan boté natirèl. Mé sa lé sir mon sèl, mi trouv aou tré bèl, ti zié larkansièl. Sa lé dé natirèl, pou moin lé sir mon sèl, aswar ou lé pli bèl. Kasé, kasé, tapé la boutèy pou li kasé, ou pé rant la kaz, ou ti al laba dan la boutik, ou pé alé. Ti boutèy dékasé, ou pé dansé, nou dansé. Kan nou monté, nou fé boutèy dékasé, dékasé. Tapé la boutèy pou li kasé, ou pé rant la kaz, ou ti al laba dan la boutik, ou pé alé. Ti boutèy dékasé, ou pé dansé, nou dansé.